Shalom. Teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ July ha pa 6 nyi, shiˉ nyi, faˆ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 8 maˬ, 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 8 maˬ. Shaˉ tiꞈ te leh hk'a dehꞈ shaw taˍ-oꞈ. Nawˬ hui ve canˇ paˍ neˇ haiˬ lehˬ, kuˬ chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ hk'a shuˍ shuˍ shu htaꞈ cheꞈ caˇ tuˬ ca caw nyi toˇ chehˇ ve yoˬ. Canˇ paˍ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ma mvuhˇ miˬ lo yehˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Canˇ paˍ ngaˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ ce. Oˇ ve lehˬ, iˉ kaˆ aˬ miˍ haiˬ ve jawˇmawˇ chaw hk'awˇ leh ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw maˍ haˍ sheˆ haˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la ve le. Iˉ kaˆ uiˍ taˆ la laˇ k'o, iˉ kaˆ htoꞈ laˇ k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ teh taˉ la hk'a peu-eˬ te luˬ laˇ ve. Aˬ miˍ toꞈ ve k'oˆ ve kaꞈ chi ve maˇ toꞈ mehˍ, teh aˉ laˇ mehˍ k'oˆ ve maˇ cawˬ, hk'a toꞈ g'a ve hk'a peu-eˬ toꞈ k'ai ve. Haiˬ ve jawˇmawˇ uˉ peunˍ laˇ k'o, daꞈ ve kaꞈ maˇ cawˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ luˬ k'ai sheˇ k'ai ve. Chaw hk'awˇ k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ ve hk'a peu-eˬ yuˬ k'ai luˬ yuˬ k'ai ve. Leuˉ leh ngaˬ hui geh yehˬ k'a hk'aw chehˇ ve haiˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cawˬ laˇ k'o, mawˇ jeˬ hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ, yawˇ hui tiˉ kawˇ baˬ yehˇ baˬ peu-eˬ ve. Chi ve teˇ hpaˍ lehˬ, canˇ paˍ yoˬ tehꞈ maˇ chaw teˇ hpaˍ chi hk'e te hkanˍ yuˬ ve yoˬ le. Chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ htaꞈ te luˬ piˇ g'a ve canˇ paˍ kaꞈ ngaˇ ceuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, shu htaꞈ nyi bawˬ ve, shu htaꞈ nyi ma zuhˆ ve, bvuhˆ ve leh awˬ yeꞈ kuiˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ ve, lawˇ hpaꞈ uiˍ ve, nyi ma uiˍ ve, chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo shu htaꞈ nyi bawˬ ve nyi ma, shu htaꞈ nyi ma zuhˆ ve nyi ma, bvuhˆ ve leh awˬ yeꞈ kuiˉ ve caˇ tuˬ caˇ ve, lawˇ hpaꞈ uiˍ jaˇ ve leh nyi ma uiˍ jaˇ ve cawˬ a laˇ k'o, chi teˇ g'aˇ lehˬ canˇ paˍ lonˉ chi teˇ hpaˍ pa taw luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ yoˬ. G'a ha lehˬ tuˬ maˇ heˆ. G'a hpehꞈ bawˬ tuˬ yoˬ. Nyi ma g'a loˍ tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo canˇ paˍ chi ve ngaˇ ceuˬ maˇ cawˬ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'e le Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ canˇ paˍ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve pa taw, neˇ haiˬ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ. Saˍtanˍ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ. Leuˉ leh daꞈ ve yaˇ neˇ maˇ htaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ, yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve chaw, G'uiˬsha hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, leuˉ leh beˬ ve lawˇ ve kaꞈ hehnˇ ve yoˬ. Yawˇbaˆ g'a hpuˇ chehˇ ve, beˬ ve lawˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve k'oˆ ve chaw, Yawˇbaˆ G'uiˬsha awˬ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve pa taw, daꞈ jaˇ ve pa taw, neˇ haiˬ kaꞈ nyi maˇ g'a leh, g'a hpuˇ tcuh ve, g'a hpuˇ taˍ ve, haˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve hk'e, tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ kaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ le. Shaˍ tiꞈ te leh hk'a dehꞈ shaw taˍ-oꞈ. Shaˍ tiꞈ te k'oˆ ve nawˬ maˇ dawˇ maˇ gaˇ maˇ faˍ maˇ liˇ htaˇ, beˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve chaw neˇ haiˬ Saˍtanˍ chaw gaˬ la ve, nawˬ hui ve canˇ paˍ neˇ haiˬ lehˬ ce. Ngaˬ hui ve canˇ paˍ awˬ chaw neˇ haiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw tawˆ la ve haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Kuˬ chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ hk'a shuˍ shuˍ shu htaꞈ cheꞈ caˇ tuˬ caw toˇ nyi chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Kuˬ chehˇ ve k'oˆ ve chaw g'aˇ caˇ ve g'aˇ lehꞈ ve a k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ caˇ g'aˇ lehꞈ tuˬ awˬ pon neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ caw jaˆ nyi chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi ngaˬ hui geh lo hk'aˬ hk'e te loꞈ la tuˬ ve le. Loꞈ la g'a ve awˬ hk'aˇ nyiˇ hk'aˇ cawˬ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve hk'a shaˍ tiꞈ te leh shaw taˍ-oꞈ. Shaˍ tiꞈ g'a te cawˇ ve awˬ ti nyiˇ ti cawˬ ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu ve teˇ ti chi aˬ htoꞈ ma ve le. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ chaw yaˇ htaꞈ nuˇ lehˬ ve awˬ hk'aw lo daꞈ lehˬ te leh awˬ hk'aw leh, k'ehˉ lehˬ suhˍ lehˬ te leh awˬ hk'aw leh ngaˬ hui htaꞈ ha lehˬ ve piˇ laˇ leh ngaˬ hui geh loꞈ la ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e kuiˬ awˬ le k'o, ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh heuˆ gaˇ ve sheˉ lai ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui geh laˬ ve yoˬ. Hpu shi htaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ k'o, hpu shi htaꞈ cuˇ leh beˬ ve, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw k'o, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ htaꞈ cuˇ leh beˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw k'o, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ htaꞈ cuˇ leh beˬ ve, paw sha gaˇ jaˇ ve k'o, chi miˬguiˬ ve paw sha tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh beˬ ve, sheˉ lai puiˉ jaˇ ve k'o, yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ te tuˬ awˬ pon Iˉvaꞈ htaꞈ Saˍtanˍ beˬ piˇ ve hk'e te beˬ ve. Chi pa taw, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi kaꞈ Iˉvaꞈ aˬ htoꞈ ma dawˇ cawˇ puiˉ le, aˬ htoꞈ ma te gaˇ le k'oˆ ve a shiˍ leh awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ ve le k'oˆ na nyi leh, Iˉvaꞈ chi hk'oˆ awˬ k'aw ji ve awˬ cehˬ teˇ cehˬ ve awˬ shiˍ htaꞈ htawˇ g'a htawˇ htawˇ caˇ g'a caˇ caˇ k'oˆ laˇ ve, caˇ k'o g'a suh ve yoˬ k'oˆ ve, maˇ suh, caˇ leh maˇ suh k'oˆ ve le. G'uiˬsha awˬ suh ve yoˬ k'oˆ ve, neˇ haiˬ chi maˇ suh k'oˆ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'e hk'oˆ uˉ tcuhˍ tcuhˍ leh k'oˆ laˇ ve, G'uiˬsha awˬ g'a suh ve mehˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ cawˬ kaꞈ, maˇ suh tehꞈ k'oˆ ve k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hehꞈ kehˉ ve cawˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kanˉ, k'o neˇ haiˬ chaw chi hk'e te leh beˬ ve k'oˆ ve chaw yaˇ. K'o Daˍviˆ jawˇmawˇ k'o yawˇ awˬ lawˉ peuˬ Sawˉluꞈ yaˇ miˇ a heuˆ a ve kaꞈ, awˬ miˇ ma geh teˇ geh maˇ g'a chehˇ. Maꞈ yaˇ te leh hehˉ puiˉ hk'aw lo hpaw toˇ htaˇ yawˇ k'awꞈ heuˆ ve kaꞈ, shu miˇ ma tiˉ k'awꞈ hpehꞈ a ve le. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ lonˉ g'a k'awꞈ te chehˇ-oˬ ve kaꞈ, yawˇ ve maꞈ poˍ teˇ g'aˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ k'awꞈ nyi leh k'awꞈ heuˆ gaˇ ve nyi ma cawˬ la ve, Daˍviˆ nyi ma pfuhˇ ve Daˍviˆ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ a cuˇ leh neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi hk'e te beˬ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Hpu shi htaꞈ heuˆ gaˇ puiˉ ve chaw k'o awˬ hk'aw leh, Aˍsuˆriˆ hk'aw lo chehˇ ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Baˍlaˍ htaꞈ k'o, hpu shi hk'a biˇ piˇ leh awˬ beˬ ve le. Chi pa taw neˇ haiˬ Saˍtanˍ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui ceuˬ ve cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ beˬ la ve le, biˇ a mawˬ leh va maˇ mawˬ, va maˇ mawˬ ve caˇ tuˬ ceh tiˉ mawˬ ve ngaˇ hk'e le, va maˇ shiˍ ve uˉ meh hk'e le ngaˬ hui maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, a yeˇ uiˍ ve chaw yaˇ heuˆ gaˇ ve hpehꞈ gaˇ ve chaw yaˇ nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh neˇ haiˬ chaw chi hk'e te beˬ ve chaw, Saˍtanˍ chaw ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te luˬ ve chaw awˬ lawˉ peuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi awˬ co-e maˇ hkawˇ k'o caˇ maˬ chaˇ taˍ k'oˆ ve, prosperity k'oˆ ve, chehˇ sha paw sha hpehꞈ sha ve bon hkawˇ k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma ve le k'oˆ k'o, hpu shi htaꞈ cuˇ leh Hkriꞈ yaˇ htaꞈ te luˬ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hpu shi paw sha ve htaꞈ cuˇ leh, uiˍ la mvuh la ve htaꞈ cuˇ leh chaw yaˇ htaꞈ te luˬ ve awˬ hk'aˇ. Chi ve neˇ haiˬ geh laˬ ve, G'uiˬsha geh laˬ ve mehˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ chi hk'e maˇ maˍ taˉ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e maˇ maˍ taˉ, Liꞈ hpu kaꞈ chi hk'e maˇ maˍ taˉ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ bon awˬ shinˉ lehˬ G'uiˬsha geh laˬ ve pa taw, awˬ hk'aˇ chi ve htaꞈ cuˇ leh Saˍtanˍ chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te beˬ chehˇ ve htaꞈ shaˉ tiˉ teˇ chaw beˬ hk'aˇ teˇ hk'aˇ, nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ yoˬ law k'o, kuˬ chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ heuˉ ve, ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ ve, ngaˬ hui awˬ hk'oˆ g'aˇ caˇ g'aˇ lehꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le k'o, ngaˬ hui htaꞈ nyiˉ te baˆ te laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh te laˇ ve, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui leh Daˍyeˍlaˆ hui teˇ hpaˍ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo taˍ gaˬ-e ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ hui g'a hpuˇ ve chaw, hawˉ yehˬ hk'aw lo te caꞈ laˇ ve shaˍ nawˬ hui maˇ caˇ leh maˇ hpehꞈ g'a caˇ ve k'oˆ ve, jawˇmawˇ chi a caꞈ nawˬ hui a caꞈ piˇ k'oˆ ve k'o, oˇ shaˉ hoꞈ a taˇ ve taˇ tuˬ maˇ daꞈ kehˬ caˇ maˇ hpehꞈ. Hk'aˬ hk'e te tuˬ le. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na ve, nyiˉ la ve, hehnˇ chaweh te laˇ ve, g'a caˇ ve yoˬ k'oˆ kaꞈ maˇ caˇ mehˍ. Yaˇ nehˬ chi teˇ hpaˍ chi le, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ g'a pui ve mehˍ, maˇ pui k'o aˬ miˍ hk'aw baˬ keu ve mehˍ k'oˆ kaꞈ, nyiˉ piˇ kaꞈ yawˇ hui oˉ k'oˍ maˇ pui. Yawˇ hui ve awˬ meh teˇ hpaˍ pa baˬ piˇ-a leh awˬ hk'aw leh, Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ chaw ve, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ chaw ve awˬ meh teˇ hpaˍ k'awꞈ piˇ-a kaꞈ, yawˇ hui chi yawˇ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ ca yawˇ k'ai. Awˬ meh pa leh awˬ hoꞈ maˇ pa k'ai le. Chaw yaˇ awˬ meh pa ve chaw hk'a biˇ cawˬ. Teˇ mvuhˇmiˬ chehˇ k'o teˇ ceuˬ, nyiˇ mvuhˇmiˬ chehˇ k'o teˇ ceuˬ, chaw gaˬ k'o teˇ ceuˬ, oˇ gaˬ k'o teˇ ceuˬ awˬ meh pa kaꞈ, leuˉ leh ngaˬ hui social media tehꞈ k'oˆ ve Facebook hk'oˆ suh k'o awˬ meh k'o pa baˬ ve hk'a biˇ cawˬ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ meh hk'aˬ ma pa pa maˇ pa le. Yaˇ nehˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ meh pa piˇ kaꞈ maˇ pa. Shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ pui k'oˆ kaꞈ maˇ pui, bon taˇ lawˬ k'oˆ kaꞈ lawˬ ve, hehnˇ chaweh te piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chi ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve teˇ ceuˬ. Chi Saˍtanˍ kanˉ te chehˇ ve, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hpeh tiˍ leh tiˇ pehˍ piˇ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ baꞈ k'oˆ ve, hehnˇ chaweh te piˇ ve tcuh yaˇ teˇ hpaˍ leh awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'a hkanˍ taˍ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui lehˬ hehnˇ chaweh te piˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ g'aˇ ve, Yaꞈ hk'aˇ neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nuˇ lehˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve ngaˬ hui ceuˬ ve htaꞈ cuˇ leh kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ ve hk'e le ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ caˇ g'aˇ lehꞈ leh, nyiˉ leh baˆ leh fawˉ leh ciˍ yanˍ leh, aˉ yaˇ kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui geh lo gaˬ la puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi ve awˬ hk'aw lo maˇ k'a suh tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ hui ve neˇ haiˬ canˇ paˍ lehˬ, kuˬ chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ hk'a shuˍ caw toˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui chi ngaˬ hui ve canˇ paˍ cawˬ. Canˇ paˍ htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˇ ngaˬ hui canˇ paˍ htaꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon k'o, aˬ htoꞈ ma loˍ ve, canˇ paˍ htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Saˍtanˍ kaꞈ Saˍtanˍ htaꞈ Saˍtanˍ tehꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ka tiꞈ maˇ yeˬ ve chaw htaꞈ ka tiꞈ maˇ yeˬ ve chaw tehꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haiˬ ve chaw htaꞈ haiˬ ve chaw tehꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ to pawˇ kaꞈ nyi ma maˇ pawˇ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve le. Awˬ to kaꞈ taˇ pawˇ, nyi ma kaꞈ taˇ pawˇ. Ngaˬ hui ve canˇ paˍ htaꞈ k'oˆ ve awˬ to kaꞈ taˇ pawˇ, nyi ma kaꞈ taˇ pawˇ. Awˬ lawn k'o, chiˇ mvuh leh teˇ teˇ nyi awˬ hk'aw lo haiˬ ve chaw hui dawˇ hk'aˇ piˇ ve, venˇbaˆ yaˇ hui ve yaꞈ k'aw maˇ te toˇ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ chawˇ maˇ te ve chaw, oˇ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui ve canˇ paˍ chi awˬ haiˬ ve dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve, venˇbaˆ te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te tuˬ ngaˬ hui htaꞈ beuˆ peu laˇ chehˇ ve, chi hk'e ve htaꞈ awˬ chawˇ kaꞈ maˇ te chehˇ, pawˇ kaꞈ maˇ pawˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui ve Saˍtanˍ htaꞈ awˬ chawˇ kaꞈ taˇ te, pawˇ kaꞈ taˇ pawˇ, awˬ to pawˇ kaꞈ ngaˬ nyi ma aˉ pawˇ tehꞈ taˇ ca k'oˆ leh maˇ ca g'a. Yaꞈ taw ngaˬ hui ve Saˍtanˍ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le k'oˆ ve kaꞈ shiˍ leh, awˬ to kaꞈ taˇ pawˇ, nyi ma kaꞈ taˇ pawˇ, vuiˬ vuiˬ jaw tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ chi awˬ lawn peu teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ k'o hk'aw leh ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw neˇ Saˍtanˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ shawˉ le le teˇ haˉ le le ngaˬ hui geh lo laˬ leh, beˬ laˇ lawˇ laˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ k'o, aˬ htoꞈ ma te tuˬ le. G'uiˬsha ve ka tiꞈ hk'oˆ huˉ yeˬ chehˇ a tuˬ loˍ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ ehˉ yoˬ law k'o hk'aw leh G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ taˍ ve, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ piˇ taˍ ve maˇ g'a sheˍ. Yoˇsehꞈ awˬ co-e awˬ liˇ tawˇ hkawˇ maˇ cawˬ, Moˉseˍ awˬ co-e mehˆ k'o, hk'e kaꞈ haˉ chaw haˉ paˆ te ve shu miˇ shu yaˇ geuˆ yaꞈ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ ve htaꞈ pa taw, teˇ shawˉ le teˇ haˉ le hk'aˬ htaˇ chi htaˇ awˬ paˇ lo shehˆ leh shehˆ leh te la ve mehˆ shiˍ mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo te maˍ laˇ ve beˬ laˇ ve laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ, chaꞈ chiˆ ve haiˬ ve kanˉ chi htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ te hpehꞈ tuˬ le tehꞈ k'oˆ taˉ leh, g'awˬ hk'aˆ leh hpaw-e ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo yawˇ huˉ yeˬ a ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ na yuˬ a ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui ve canˇ paˍ htaꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui ve canˇ paˍ htaꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon k'o, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va tuˬ loˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ k'o, ngaˬ hui maˇ g'a hpuˇ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui paiˍ tuˬ ce tuˬ G'uiˬsha maˇ heuˆ gaˇ ve pa taw, awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ hui nyi ma yeˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ve g'aˇ peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ chi a shu g'a hpehꞈ piˇ ve le. G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ peu ve g'aˇ ca ve k'oˆ ve chaw, laꞈ sheh yuˬ tiˍ g'a ve pa taw, beh k'oˆ tiˍ a ve pa taw, maˇ heˆ awˬ. Aˬ htoꞈ ma ve le. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve a loˍ maˇ cawˇ ve ceuˬ ngaˬ hui maˇ te ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ va chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ nyi htaꞈ-oˬ, yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, biˇ htaꞈ maˇ mawˬ leh pfuhˇ tiˍ htaꞈ ceh tiˉ mawˬ ve ngaˇ teˇ hpaˍ, biˇ htaꞈ maˇ mawˬ leh caˇ tuˬ htaꞈ ceh tiˉ mawˬ ve ngaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˇ biˇ paˍ ve, ngaˇ ca paˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo yaweh tuˬ yoˬ. Caˇ tuˬ htaꞈ ceh mawˬ leh pehˬ htaꞈ va htaꞈ maˇ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, ngaˆ htaw shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo loꞈ-e tuˬ yoˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ maˇ mawˬ leh heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ sheˉ lai ve leh nyiˇ la baˆ la fawˉ mehˍ laˇ ve htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui dawˇ nyi leh, oˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui paˇ k'ai ve k'o lehˬ, ngaˬ hui nawˇ la htaˇ gaˬ k'o, neˇ haiˬ ve va awˬ hk'aw lo yaw tiˍ hkanˉ tiˍ a laˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw neˇ haiˬ Saˍtanˍ kaꞈ laꞈ lehˉ jaˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'a shuˍ hpehꞈ leh, ngaˬ hui htaꞈ beˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ le, ngaˬ hui htaꞈ nuˇ lehˬ te leh ngaˬ hui htaꞈ beˬ leh te luˬ laˇ ve canˇ paˍ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo g'aˇ caˇ g'aˇ lehˬ leh hehˉ chaweh te laˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui ve canˇ paˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ taˍ leh, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a biˇ biˇ yonˍ leh g'aˇ va chehˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ, ngaˬ hui ve neˇ haiˬ canˇ paˍ lehˬ, ngaˬ hui hpawˇ chehˇ ve G'uiˬsha maˇ g'a. G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ chehˇ k'o, a shu ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ le. Chi pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ tiꞈ taˍ leh, G'uiˬsha hpawˇ lo chehˇ leh ngaˬ hui ve canˇ paˍ neˇ haiˬ htaꞈ g'aˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ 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 sheˆ chehˇ taˍ ve htaꞈ ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve leh, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, kawˇ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ leh, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi g'a ponˬ k'ai ve, teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ g'a ponˬ k'ai ve, daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ taˍ peuˬ ve awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ g'uiˬ kehˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh, mehˆ meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha ve bon yehˬ lo laˬ leh bon hkawˇ na ve, a shu yawˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh online awˬ hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ ve, bon yehˬ kaꞈ maˇ cawˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ chawˇ paˇ kaꞈ maˇ cawˬ pa taw, a shu yawˇ awˬ to nyi ma hk'aw ce ka taˍ leh G'uiˬsha htaꞈ bon k'oˆ k'oˆ pui bon lawˬ chehˇ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ leh, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ kaˇ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te puiˉ tuˬ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ hk'a chiˇ mvuh ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon hk'a chiˇ aꞈ ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha geh lo jiˇ laˬ leh awˬ chawˇ awˬ paˆ te chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ g'a ponˬ ve hk'e, uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ biˇ jaˇ ve G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh fuiˍ daꞈ g'a ve nyi ma awˬ suhˉ g'a ve pa taw, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve nawˬ ve tcuh yaˇ caˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ gu taˍ leh bon hkawˇ maˍ laˇ sheˆ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ, yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo nawˬ k'awꞈ yuˬ yehˇ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ yaw laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve a loˍ miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ te leh mehˆ meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ na e la ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw kaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ. Dawˇ maˇ tawˆ leh dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la biˇ la tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ ko nyi leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw ve awˬ pa awˬ e awˬ hpawˇ awˬ miˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve hk'e teˇ nyi ma G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ mvuh leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ g'a hpehꞈ tuˬ leh, G'uiˬsha geh lo laˬ ve chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a ve ha lehˬ ve dawˇ sha ve kaꞈ k'awꞈ caˇ lehˬ piˇ laˇ-oˬ. Awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ laˬ tuˬ awˬ pon maˇ bawˬ maˇ kaˆ leh co ha awˬ g'aˇ uiˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'a te hk'a dawˇ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e ceh tiˉ hpehꞈ g'a tuˬ yoˬ law k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo haiˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ leh awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ tuˬ loˍ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ-oˬ. G'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ htaꞈ kaꞈ hpehꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ ngaˬ hui geh piˇ chehˇ ve k'o, G'uiˬsha ve ka teˇ kuiˬ hk'aw uiˍ la tuˬ te maˇ g'a. Ngaˬ hui htaꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, a shu yawˇ a loˍ baˬ leh, a shu yawˇ laꞈ ka taˍ leh, ngaˬ hk'aˇ suh laˇ loˬ. Ngaˬ htaꞈ haꞈ, ngaˬ htaꞈ haꞈ te ve k'o, ngaˬ ve yawˇ ehˉ teˇ hpaˍ, nawˬ hui teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ k'ai leh, bon hkawˇ maˇ piˇ loˬ. Miˬguiˬ lehˬ nawˬ hui k'ai leh, ngaˬ awˉ lawˉ shaˍ tiꞈ hk'a tuˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve kaˇ yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ uiˍ la tuˬ, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ loˍ jaˇ mehˍ. Nawˬ shiˍ nawˬ puiˉ ve cuˇ yiˍ G'uiˬsha po hpehꞈ piˇ sheˍ. Uiˍ ve ka teˇ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui te maˇ g'a ve htawˇ, nawˬ shiˍ nawˬ puiˉ ve hk'e ceh G'uiˬsha po hpehꞈ piˇ. Ngaˬ htaꞈ haꞈ, ngaˬ htaꞈ haꞈ te ve k'o, ngaˬ ve yawˇ ehˉ teˇ hpaˍ, nawˬ hui teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ k'ai leh, bon hkawˇ maˇ piˇ loˬ. Miˬguiˬ lehˬ nawˬ hui k'ai leh, ngaˬ awˉ lawˉ shaˍ tiꞈ hk'a tuˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve kaˇ yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ uiˍ la tuˬ, yaꞈ nyi nawˬ